Kiambote kieno, kiambote kieno, ana Kongo, kiambote kieno, e nkangu wa Ngola, kiambote kieno, muna makanda mawonsono mavovanga e Kikongo, muna Kongo dia Ntotila, dia Kongo, dia Kongo Brazzaville. Iluvena diaka kiambote muna nkumbu Tata, vo yo Mwana, yo Mwanda Velele. Mono mwan'eno e Mama Kiese, mfutukidi diaka muna kuluzayisa e mambu ma mu nkanda wa Mosa. Lutoma landanga Kikongo vo e Kikongo kikwenda nwani kiau. E Kikongo mu kwenda ladi kina, i dina tute vangila ngolo, tuvutulwesa Kikongo, mu diambu kia Kikongo ndinga nsi yayi. Wa mambu ma Nzambi kasi kuwa mpila ita vovila ko. Po mambu mankaka mpasi mene kibeni muna pronunciar me. Unu tuna muna nkanda wa nzole wa Moze. Una ubokulwanga vo Exode, mu kapu kia 4 tuna, tulendi kota muna kapu kia 1 tiya kuna nzila ya 5. Tuzolele vo tuzaya e ngolo ezina Nzambi katuvana, yetu ana a Nzambi, yetu tulandanga e nsilu mi Nzambi, e Tata Nzambi utuvana ngolo vena ntwala wa mbeni Satana, meyi tulendi vanganga, ana tulwaka vena e gatu ena kayangalalanga ko, mu diambu di yetu tunanga mu Yesu. E yandi Farao kayinga e Moisés kuna Egipto, unzayisi vo nda wenda katuka e mu nzila ama. E mambi akavanga e yandi Moze, ntia wandi kakele wau, una wabokulwanga vo ntia ukelela i luzutuswa, wakelela i kintinu ki mazulu kamvana. E yandi Nzambi vo vovola vo e ngeye Mose ufeti kwenda kuna Egipto, wenda ukatula e gana gama gena kuna. Wenda ukula a kanda di Jacob, wenda ukatula akaka Abrahame kuna Egipte. Tutomana zaya e dia diambu kimpila divangamena. Tumona wau vo e muna nkanda wa zole wa Mose, muna kapu ki 3, e Mose kakazola kukenda kuna Egipto mu diambu wonga kakalanga wau mu diambu di Farao. E po kamona vo e Farao kakunyinga kuna Egipto, ana kavutuka diaka, e Farao kalendi kumvonda. Me Tata Nzambi Mpungu Tulendo, kolo dina vo nkwa ngolo kibeni zafwana, kakunzayisa vo nda wenda munu kwandi yitumini, wenda monana i Farao, wenda kunzayisa vo nzolala ikatula e nkangu ama wana wa Israele, avutuka, yenda kuna nzolele mono kuna Kana, yenda vwanda. E mpova za Moize vo, o ilwaka vena ntadisi wa Farao, ki mambu yavova. E yandi Tata Nzambi wankambidi muna nkanda unzole wa Moza, muna kapu ki 3 vo, nda wenda, e yandi Farao nakayufulwesa, nda wenda kwanzayisa vo, e mono, e Nzambi ama watindidi, una Nzambi wa Abrahame, e Nzambi za nkanka zame, Nzambi wa Jacobe ye Isaac. Aleluya, bandeko na ngai. Nzambi wa Abrahame i Jacobe yandi kwandi utindidi. E Moize kalwakanga vena vakela Farao, e ngeye walwakanga vena vakalanga mfumu, e kingindu ukalanga zau, e ngolo wakalanga zau za kimpila. Ntangu zinkaka ulwakanga vena a mfumu ayalanga nza yayo, e ngeye una zakama vena ntwala e wa mfumu ayalanga e nza yayi. E wau yandi Tata Nzambi utukambidi vo, e mono yo Nzambi Mpungu Tulendo, ngieti telema muna kuluvuluza, ngieti telema muna tuya twatu ngina twau, i yau ya lukangalelanga, i bia bionsono bina buvanga mono si yakala yeno. E Farao, aleluya. E Farao wamona Mosa, wazakama pe wamona vo, e ki diambu diaka, kesidi yani muntu ya kunyinga okuna Egipte. Aleluya. O kalwakanga vena vakela Farao yandi Mosa, e Tata Nzambi Mpungu Tulendo vovele muna kutu di Moze, vovele vo, o wau ulweke, ki diambu una kia, ki kiuma una kiau vena moko? E Moze avutulwese vo, e mono ntie wau ngina wau vena moko. E yani Nzambi Mpungu Tulendo unzayisi vo, baka wau ntia una wau vena moko, kulumuna uvava ntoto. E wau kansi mawonsono mena malutidienge muna matu ma Moza, ngatu vo mu ntima wa Moza, e Farao kasala bakisa e ma ko, kasala bakisa diambu ko mu diambu, e Farao muntu wa bubu, e Moise muntu wa ntemo. Tuyidina vo tutoma kangalanga muna ntemo wa Nzambi, e si tuvuluka. E vo katukangalela mu ntemo wa Mwana Nzambi ko, katulendisa mona kintinu ki mazulu ko. O tukangala muna mwenda u mwanda velele, e si tumona e luvuluzu muna ntadisi eto, e si tumona luvuluzu muna nzila ya Nzambi. Yandi vovele vo, baka una ntia una wau vena moko, kulumuna u vena ntoto. E Moise wabaka ntia, wakulumuna ntia vena ntoto. E ntia kakulumuna vena ntoto, ukumini kwandi sa nyoka. O yakumini nyoka, disa vanga vo, e yandi Farao, koluka kazeyi mambu mavovolwengi ko muna matu ma Moise. Bakidi una ntia, bakidi dikaka, wela tinda dikaka, e wantu andi ena kasalanga wau, yela baka e ntia mia ntatu miizidi miau vo, alozele mio, e diaka vena ntoto, vena vakele e ntia wa Moise. E wau ntia wa Farao ukumini nyoka, e ntia wa Moise ukumini nyoka. Aleluya! Matondo ku Nzambi Mpungu Tulendo wavanga zulu ya nza, kadi vo yandi mvangi bia bionsono. Amva kavangidi bia bionsono, ava nza yayi yakala, yandi wakala, eva zulu ya ntoto dikala, yandi kakala, yandi vo mvulusu bia bionsono, yandi vo mvangi bia bionsono. Bia bionsono bina tweti mona, bina leka, bina luta, bina fwa, bina sikama, bivangama kwa yandi. E Moise kazakama kibeni, Moise tomana zakama mu diambu nitu yayi ya masumu tuna yau. E yaya nitu ya masumu, e wau nsuni, e mafu ma mpamba kwandi mena mavutukanga muna tia ntoto matuka, i mau kibeni, i mau makutubangikanga mu diambu tuvuluka. E Moise kazakama kibeni, tomana zakama mu diambu, e ntia kakele wau va moko kalosele vena ntoto, kakasala sa zaya ko wau ntia ki mambu wavanga, e yandi Tata Nzambi Mpungu Tulendo venga wau ntia, ukumini nyoka muna ngolo zandi. E Farao kazaidi vo, e Moise ntia mosi kwandi kaka kesidi wau, wa mono yakulumuna ntia mintatu, mu diambu mia mintia mintatu, i miau mibwisa e Moise. E yani muntu Moise kalwaka va ntadisi andi, ukonda e leku kia vova, watala Moise kakalendisa vova diambu ko, mbala mosi watinda e wantu andi, yenda baka e ntia mintatu, yesa losa vena vakele ntia u Moise. E wau Tata Nzambi Mpungu Tulendo. Haleluya. Lulendo lwandi lwavaika vena ntadisi au, vena ntadisi wa Egipte, e vena ntadisi e Farao. E nyoka za Farao. Haleluya. E nyoka ya Moise zamina nyoka za Farao zau zitatu, zakuma vo nyoka wa mosi. Haleluya. Yani Nzambi Mpungu wavova kwa Farao vo, baka una ntia aku e losele vena ntoto, e wau ntia wau, baka u natina u muna code. Muna code i mwau natina wau ntia, mu diambu e ntia wazanguka, o kazangulanga ntia, e ntia uvutukidi kibeni, e una ntia ukela nyoka, e ntia uvutuka e mpila wakelela. E mama vo mavanga ma Nzambi mavangulwanga yayi mpila. Pwete Nzambi ndioyo tusambilanga una Nzambi Mpungu Tulendo. E kia wonga wakala wau, muna ntadisi, muna salu, kuna wasadilanga, kuna wadilanga, nani wabanganga, ki Farao uyenda monana yandi, e ndiona kubwisanga lumbu ya ukulu, e ndiona kondela ngolo, kulendisa telema ko, wavova makedika mena mavova nkanda wa povi. Haleluya! I dina vo Moisés kakala ya autoridade. Autoridade Moisés katukambidi vo, e muna yetu ana Nzambi, tanga ko yetu tukangalanga muna nzila za Nzambi. I muna kwani nzila ya Nzambi, ampangi zame, yandi Tata Nzambi Mpungu Tulendo watuvena mpe ngolo. E zina ngolo e kimfumu kiandi kiakulumuka mu yetu. I dina vo katindidi e mwana andi kaka mosi, e ndiona wakunkwikila si kabaka moyo wa mvwa ya mvwa. E ndiona mwana okayisa va ntadisi eto, i yandi uyisa kutusongisa e ngolo, e kipila tulendisa zingila va nza yayi ya masumu, e wantu vo atelemene muna kutubwisa, kipila tulendisa kadila muna ngolo za lunene, muna koko kwandi kwa lunene yandi kasimbila nza yawonsono. I dina vo Moïse kabaka nti andi, kakamba Farao muna autoridade ya ukulu vo, ngisidi ngisa baka gana ya Israele, e gana gaga ga Israele ate niokwama, e gaga gana Abrahame, atekulu Abrahame, agana ga Abrahame, agana Jacob ye Isake, e mono Tata Nzambi Mpungu Tulendo utindidi, ifeti kwenda gau yakatula e kwaku vata diau. Ampangi zame, kimama, kitata, tumona vo kipila mpasi e gana a Israele amwena, agana Jacob, kipila mpasi amwena kuna Egipte. Gau atunga si nzo, ampangi zame, kabaka nzimbu ko. Bia bionsono bina bivangama kuna Egipte kavana kiuma ko. E nkondolo zikala mu gau. E mpasi zikala mu gau. E ndilu zau mpasi zakelela, mpangi zame. E luzingu lwau mpasi lukelela. E wa kansi yetu unu luzingu lumbota luna. Nani kutulandanga vena nima? Nani ukututanga? Kisi kota tubakanga. E wa kansi yetu unu, e Nzambi wisa kutuvulusa. Mu diambu di mwana andi ndiona katindidi, utukambidi vo wisidi, kesa tengula menga mu diambu di yenu luvuluka. E nkanda Nzambi, muna nkanda Isaya 53, muna nzila 5, e nkanda uvovola vo, e zina mputa yandi kalwela kuna Ngolongota ayela kunkoma, i zau zina yetu zituvulusa. E wa kansi yetu, o tutalanga mwana Nzambi, kakavanga kiuma ko mu yetu. E luzingu lwetu, muna nzo zinganga. E luzingu lwetu, mu kwenda vondi. E luzingu lwetu, mu kwenda vangi mambu mawonsono mena mapekuso, e mena Nzambi kakazolanga ko, i mau mena yetu matuvanganga. Ampangi zame. E Moïse wabaka ntia wavutula uva moko. E ntia wakumini nioka. E Farao kakakala ya diambu divova ko. E ntia mi Farao kamivutuka diaka kwa, mpangi zame. Kuna nima katuzeyi ku Farao ki mambu kasala mona. Me ansilu zi Tata Nzambi zivangama muna nzila imosi. E luzolo lu Tata Nzambi luvangama muna nzila mosi. E mono kimosi vo kilenda kwa katula ko vo kanzeyi ntalu yena ko. E gaga Israelita yingi yingi kikwalenda kwa vulusa ko. Yandi Tata Nzambi vo i ngeye kwandi kaka, ngeye wakakatula muna bubu. Agana Nzambi. Egipto disongesa vo mpasi za muntu, mpasi zi masumu ma nza yayi. E Farao songesa vo Satana, e ndiona Satana tunwananga yandi. Mbeni Satana kadia mpembe, e ndiona tunwananga yandi. Ntangu zinkaka nge diaka una i gatu akunwanisanga muna pipa, muna mwini. E gatu akunwanisanga, e nge ina watala o gatu vo, andutidi kibeni mu ngolo, ngolo kibeni gena zau, kilendisa lenda nwana gau ko. Ampangi zame. Bika tunwana i mbeni Satana. E yandi vovele vo iluvena ngolo zinwanina, lwenda nwana imbeni Satana. Wa kansi nge yavana ngolo, tia muna kamasa ko. Biabionsono bina wavanganga, umonanga kaka vo mambota wavanganga. E yandi Tata Nzambi utunatina mwinda, e wa kansi yetu tuzolele tombe. Mbota tukatuka muna tomba, tukwikila Nzambi Mpungu Tulendo, e ndiona wavanga zulu ya nza. E Nzambi ndiona watwika mwan'andi kwandi kaka mosi, mwan'andi mosi. Yandi vovele vo, e ndiona ukunkwikila si kabaka moyo wa mvu ya mvu. Yandi mwan'andi wa mosi, haleluya. Tumwena muna nkanda uzwau, muna nzila ya tatu, muna nkanda uzwau u Yoane, lulemvuki, muna nkanda u Yoane, kapu 3, muna nzila 16. Yandi vovele vo ilutindidi mwan'ama. E ndioyo mwan'ama wa luzolo, ilutindidi yandi mu diambu kesa katuvulusa. E wa yandi mwana u luzolo atutindila kesa katuvulusa, a yetu kayisa vulusa va nza yayi. Katuzolela kwetu mambu ma Nzambi ko. E unu, e gatu azolela yena te kwenda vangi tsaka muna balabala. Wa kansi a mambu ma Nzambi kazolela matala ko. E unu muna YouTube, e mambu kibeni mate kwenda baka, e gatu mena mambu ma pamba pamba. Wa kati a mambu ma Nzambi, gatu kazolela makota ko. E gatu azolela, e gena gatu asidi akonda nlele, a gena gatu asidi nlele katu mu nitu, e gena gatu ate nwana, e gena gatu asidi ya pila, i gau nza yayi azolela. Wa kati a gena gatu, a gena kwikila Nzambi Mpungu, e gatu kazolela ko. E zina nzila zikayengele, nzila zimbote, e gatu kazolela zo landa ko. Mpasi kwandi kibeni tuna zau muna nza yayi ya masumu. E nioka zi Farao, ampangi zama, zikotele muna nioka wa Moïse. E Moïse bakidi nti andi wa mosi, e una wabokulwanga vo vara, bakidi yina vale yandi, yandi Moïse, kangidi. Tata Nzambi unkambidi vo telamisa nti aku mu zulu. Mpila mosi kwandi bonsi mpe, a Noé kakangidi masuwa mandi. Mpila mosi bonsi Noé kakangidi masuwa mandi. Nani ukota, nani usala? I zau zikelela ngolo, zikatulwela a Israelite muna nzila yi Farao. E zina nioka zi Farao zikota muna nti au Moïse, i vena Nzambi kabakidi pouvoir ya ukulu yi Farao. Pwete Farao muna fulu kina, kakasala diaka sa lenda vanga ma ko. Mu diambu e ngolo zandi za ukulu, e Nzambi bongele zo. Yandi kwandi kaka Mosa, e yandi Mosa waisa gutuka muna fwilu zizusa, e yandi Mosa wisa gutuka po Mosa kakawana zusa ko kuna Egypte. E muna ntangu Mosa kawutukidi, i ntangu yina ikelele vo, e gana ga ukulu agutuka a mabebe, a yakala, afeti kwa vonda, i muna ntangu Nzambi kavenga diadi diambu vo e Mosa kawutuka. E wa yandi Mosa kagutuka, e yandi Mosa kunsia muna maza, e yandi Mosa mwana Farao kakuntona, e yandi Mosa uyenda sasukila muna nzo a Farao, e yandi Mosa mvutulwesa mamoku ma ngudi andi unwutidi. Lufeti monanga vo e Nzambi kibeni ngolo kena lutidi biabionsono bina mu nza yayi. Parce que yandi mvangi biabionsono. Egypte kazaya ki vo nza ya masumu, nza ya mpasi, nza ya mbia. I dina katindidi e kanda di Jacobe dienda kuna Egypte. Tufeti mona e yandi zusa muna kanda di Jacobe, ka governar mpe a Egypte, mfumu kakelele kuna Egypte. Tuzeye wau mamonsono ma Egypte makuma vena moko mandi yandi zusa. E wa ngeye fulu kiaku kiau kuna una. Konso kuna wakwenda, nata Tata Nzambi, nata nkanda Nzambi. Biabionsono bina wavava Nzambi si kasenzika bio. Biabionsono bina wavava Nzambi si kadiala. Biabionsono bina wavava, e yandi vovala vo, e fulu ya ukulu lusidi malu menu, iluvene kio. Ampangi zame, kaka vena fulu kina mu gatu ga ukulu ko. Vena fulu kina muna gena muna Yesu, agena kunkwikilanga, i gau abaka fulu kia mvu ya mvu. E gena kakwikilanga Nzambi ko, kalendi sa baka pa fulu ko. Kakalendi kwa vana fulu ko, muna vwanda. E wa kasi yo ngeye yo mono, evo tukala muna Yesu, e Yesu si katuvana fulu kina tuvwanda. I gana getu, tulonga gana getu nkanda wa Nzambi. E gana getu pa zaya mambu ma Nzambi. Azaya vo yandi Tata Nzambi, i yandi mvuluzu bia bionsono, i yandi Yesu kutufwile vena kuluzu. Mu diambu dia ukuluzu, ampangi zame, ditusangisi yetu kulu mu diambu tukala va kamosi, tukala bonso nkangati, tukala va kamosi, yetu gana Nzambi, tusambila Nzambi Mpungu Tulendo, e ndioyo una mu mazulu. Haleluya. Yandi Mose, yandi Tata Nzambi vo baka e wau ntia. O kabakidi ntia e Farao mumonakene. O kasidi ntia andi vena ntoto e Farao mumonakene. Bia bionso bina bivangu e Farao kamona. Wakati Farao kakazaya ko nguya i nani. Ki ngolo Moïse kesidi zau. E Moïse mu kunkamba kena vo Nzambi wa Abraham, Nzambi wa nkaka ama Abraham, Nzambi wa nkaka ama Jacob, Nzambi wa nkaka ama Isaac, i yandi utumini ngisa ikatula gana gama ya Israele, ngienda gau. Konso kuna Nzambi kazolala, kuna vata di promesse, i kwau ikwenda i gana Nzambi. E nge Nzambi wavana promesse, ina promesse kutu kusadila yo, kutamulosa yo. E promesse Nzambi kavana tamulosa yi. E Biblia kiaki kutanga kio ko, kuzibula kio ko. E nge i nkanda aku Nzambi wazangula u lumbu kwendanga kuna nzo Nzambi kilumingu. E lumbu yina isidi ngongo ame. E Biblia bakidi losele kuna. Ana tuka ku nzo Nzambi kotesa muna gravete. Ana kotisa ki muna gravete, ti i lumbu diaku kwenda ku nzo Nzambi. Ntangu zinkaka ulwaka ku nzo Nzambi, ate kukamba zibula muna nkanda u Mose wa, muna nzila yaya, muna kapu kiaya, kuze kutu kwa nkanda Mose ki nkanda una. Ampangi zame. Mono diaka uikelele vo kizeyi Nzambi kwe. Ana vova vo luzibula muna nkanda wa zole wa Mose, e mono kanze ko ki nkanda nzibula. Ngela vavi mutu nani ukutsongisa, ki mambu ate vova, ntangu zinkaka. E tata pasitere te longila, ntama kamanisi longila, a mono, kambuene ko mu vova ngina vo, o mu Biblia kiama kakina mo ko. Ampangi zame, e wau nkanda wa nlongo, walunga una bia bionsono bifwana, ne kiuma kimosi kakikatuka ko. Miaukulu, tuka mu nkanda wa nkulu, i muna nkanda wa mpa. Maukulu malunga kavakonda kiuma ko. Wakasi mono, kikela monanga ko vo, e yandi Matia avovala ve ikena, e yandi João avovala ve ikena, mu diambu mu bubu ikelele, mu kwenda ngina muna nzo Nzambi kati kibakula kwame diambu ko. Ntangu zinkaka mpangi ame nge diaka una uuna, kulenda kwa kutanga Biblia ko, mpangi ame kumoni nsoni ko, yufuluesa. Ata mama Kiese na umbokele, muna Fondation Makiese tosangana muna YouTube, i mwau ngina mpangi zame, si lumona número ame i telefone. Kaluvava kwenu W ko, mu diambu dibonga número i telefone. 00 kwandi kaka. Bokila mama Kiese, unyufuluesi vo mama Kiese, mu diambu di watika longila ki mambu uvanga, kivanga kwame ngolo ko kati, e Nzambi kakutsola, zibwela nzila andi ntangu yafwena, i dina vo mu longila ngina. Matondo ku Nzambi Mpungu wavanga zulu di nza, ndiona venga unu ikala wau ngina. E yandi Mose vovele, yandi Tata Nzambi vovele vo, baka ntia aku, bakidi ntia andi, e ntia uvutukidi vena moko ma Moïse, a yandi Moïse mumonakena. Ampangi zame, yetu tuleka kilu mbota tusikama. Tukala asikama, tukala atonganana, ka tukadi alambalala ko, tukala kibeni atonganana, mpangi zame. Evo lekulekanga lumbu ya ukulu, biabionsono bilendi luta, kusala bimona ko. Evo e Moïse ka kakele waleka ko, e Moïse wasikama kakele. Mwena mama matu ma Moïse, mawa mambu, mena Aaron ka kawa ko, mena e Farao ka kawa ko, mena gatu wakulu akele vena kawa ko, kansi e Moïse, e matu mandi, mu comunicação makelele i Tata Nzambi, mu diambu ku kamosi akelele i Tata Nzambi. Nani utuma, mpangi ama? Atumini nda wenda ubonga diona sani, nge wele bonga nzungu. Akambidi vo nda wenda usumba sumu, nge isumbidi malafu muna nzila munwa una. Avovala vo, e wau nti au Moïse, i wau ukelela muna kela, ayina kela. Asidi ayina kela, yina ikelela, i vuvu ki Tata Nzambi. E yina kela, i yau ikele ya nti ya Aaron, i yau ikele i wau nti wa Moïse, e wau nti wa nlongo, e wau nti wakele u kimvwama, e wau nti ukele u biabionsono. Ayina kela ka inete gatu ankaka ko. Ayina kela na lutanga muna nkanda u Nombre, Nombre 16, si lwenda lumona. E muna tangilanga makanda, muna nkanda wa Mose u Nombre, muna tangilanga makanda. Ka nzeyi ko vo kati we ndendi uvovila muna Kikongo, nanga vo luzeyi nkanda wa Nombre. E nkanda Nombre ana luzibula u muna kapu 16, e kuna si lwenda lumona, e Moïse kakala ya ntia, Aaron diaka kakala ya ntia. Ayina kela inetengi agana ga Aaron, ayina kela i yau ikelela, i nsiku mi Nzambi, e nlongo mi Tata Nzambi kavenga, e mina Moïse kayenda bonga, Mose kayela bonga kuna mongo, i miau ayela natiniengi muna yina kela. Ayina kela kisimbidi e gatu anwanga malafu ko. Ayina kela kisimbidiengi e gatu a nganda ko. A Israelita ga ukulu kanete yo ko. Ayina kela, ikela kaka ikubama, mu diambu di gana ga Aaron. Mu diambu ayandi Aaron kagutuka i Moïse, e wakati lufeti gutuka atatu muna nzo, e ngudi eno ata pasteur kena, e sadi eno vo pasteur kena, luzayanga vo yenu gana, ka luna ma pasteur ko, konso muntu kadinwanina, muntu ya muntu kavava nzila andi ya luvuluzu, mu diambu ngeye kuvuluka ko mu diambu e sadi ama sambila kasambilanga. E nkanda Nzambi uvovala muna Mavanga ma Zintumu, Mavanga ma Zintumu nzila 4, Mavanga ma Zintumu nzila 16. Kapu 16 muna nzila 31 tii kuna 32. E wa nkanda Nzambi uvovala, e yani mfumu ndiona ukela chefe muna boloko, i nkento ndiona abokelengi vo Lidia, kawa mambu ma Nzambi, okawidi mambu ma Nzambi, i mau mavulwele yandi, i familia andi, mu diambu a familia akota muna masa ma luvuluzu, abakidi batisimu, i yau yavulwele. Evo nge i sadi aku longila kalongilanga kuku kuzwa batisimu ko. Ayina batisimu pa i masa na baka yi. E João Batista, ka Yoane, kavana batisimu i masa. E wakati mwana Nzambi, yandi uyele kotisa gatu muna masa mu diambu e mwinda andi, i wau ukutuvululanga. Ka masa makutuvulula ko kansi, e mwinda wa Nzambi, i wau ukutuvululanga, i wau po ukutunatanga. Awa nge ivo leka ulekanga. A Moïse muna wa Nzambi ka kakele waleka ko. E Moïse matu mandi mazibuka makelela. I dina kawididi e mpova za Nzambi. E Nzambi mena kankambidi kavangila ma. Evo nge ileka walekanga mama ngatu vo tata, bika wasikama. Mu diambu mbungulu nza, mu kwisa ina yandi mwana Nzambi, si kakwisa. Yandi mwana Nzambi lumbu kakwisa, kese katuwana tutonganana. A nge ukala kwaku uleka mpangi ama, e yandi mwana Nzambi kina kakwisa, i una kwandi pa ukadila. E yandi Mose vo e matu mandi ka makele mazibuka ko, kana kakawa e ndinga Nzambi ko. Mawonsono mena Nzambi kavovola, nze kakalenda mavovola. Kwa mpangi zame, gau kulu akelela vena, i yandi mosi Farao, kakasala zaya mena malutidi eko ku Moise Nzambi, mu diambu e comunicação yi Moise yi Nzambi, mu nzila akelela. E yina comunicação yi Nzambi, mwana Nzambi, ikalanga modi telefone, olute mokina, haleluya, olute mokina, mu wa una ndinga Tata Nzambi, gana Nzambi, tukala asikama, tukala mesu matemuka, bien sûr, toyebi ke tuwutuka yi mesu mafwa, wakati tutemuna mesu tumona, katuleki kilu ko. E kana vo Moise lela kalela, kana kakazayi ko vo, e Nzambi untindidi, Nzambi wa Abraham, Nzambi wa Jacob, Nzambi wa Isaac. Kumini kwama kutsuka mpangi zame. Bika dia vídeo dina, kuna dikuluwana, e Tata Nzambi kalusakumuna. Nze wawa nkaka seva seva mu diambu di Kikongo kasi e mono ka ngina koko. Ana luseva ka diambu ko kasi e importance yina luwa mambu mena mavovolo vovo. Tukala ya ngolo, tukala ya lukwikilu. E lukwikilu lwau lukutunata muna nzila Yesu. Kalusevi kweno Kikongo ko. Luwidi ntangu zinka kotese pe ndambu yi Lingala vena kati kasi e ndinga za ukulu zetu. Sejam abençoadas, sejam louvados. Louvam Jesus que é o mais poderoso. E mono i mwan'eno, Fondation Makiese Tosangana ngina yau. E yina fondation mu diambu dia nkaka, mu diambu di viúva, mu diambu di gana, mu diambu di amortelado, e ndiona mona kene vene kina fulu, vena te kabulwela yuma kakatesa lenda kiuma ko. E mono kisala ko, ka ngina ye nzimbu ko, ka ngina mfwama ko kasi, e bina kwandi kaka bifioti ngina biau, i bina Tata Nzambi katsidi muna ntima vo tukayana. Bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana, bamama e, boya tosangana, baba na lisanga ya bana Nzambe. Ana vovola vo tusangana, ka tuna ye frontière kwa mpangi zame. E kuna Kongo diaka, mu sala tuna. Muna Kongo mu sala tuna. Na muna lumbu ikwisa si lumona si ifilmare e yuma, e yina ikubamana, mu diambu di Kongo, mu diambu di Angola. Pwete kuna Kongo, ama angolano kugena. E kuna pa Angola, e ma Congolesa pe kugena. Ayetu atu tuvangidi kiaki kimfuka, ka tuna origem ma Congolesa ko kasi vo origem angolano. Ayina separação tukala, lukalanga yau. Ponze yankaka pa yena yina separação kati mu yetu, ntima. Ntima utevanga tusala kuna Kongo, tusala pa ku Angola. Mu diambu mavata maukulu ma família mena. Bika Nzambi Mpungu Tulendo kakala yetu. Tusimba e yina autoridade Nzambi katuvana, muna nsi zawonsono muna tukwenda, mu diambu e nkanda Nzambi katusisi ko tukangalanga, tuvovanga vo Nzambi ndio wa Moïse, wa Abraham, wa Jacob, wa Isaac. I dina e nkanda Nzambi wavovola muna nzila izole, muna nkanda zole wa Mose, muna kapu 4, muna nzila 24. E Nzambi kadasuka mu diambu di Mose. A Mose kantuminiangi kenda libertar ana Israel, kakazola kwa mpangi zame. Ka luzaidi ko vo o tusala salu ki Nzambi tukalanga i lulendo. Lulendo kibeni, a mavembo na matisa mama meta, mbota tukulumuka, pwete Tata Nzambi kabaka fulu. E Mose Nzambi nza kakumvonda kuna kilu. E nkanda Nzambi uvovola, e Mose uleka kakelele muna nkanda uzole wa Mose, e kapu 4, e nzila 24. E Mose uleka kakelele, e Nzambi dasukidi kibeni kina kamvonda kuna kilu. I dina vo, i ngeye i mono. Tosala keba. Baba, na lisanga ya bana Nzambe. Nzambe apambola biso. Bye.